kapasen fon ika kapasen emirit ikenai are looked at in a wrong way, are looked at in a negative way ngeni ekkei young adults, ika ekkei youth, ika ekkei teenagers today. Ra ekieki nge they know better. Iwe rese chiwen mochen ausening ngeni kapasen fon seni ar parents ika kapasen emirit. Nge non puken Proverbs 10:17, ika an Salomon fos, era emon mi anneasochisi ekkewe kapasen fon epwe manau. Do you see that? Emon mi anneasochisi ekkewe kapasen fon epwe manau. Iwe a pwan era, nge emon mi poutano ekkewe kapasen emirit epwe tonong non feiengau. Chommong youth today, young adults, ra tonong non feiengau. Pwan kich ekkei sia wanino ika fefinino, ra tonong non feiengau pokiten ar rese mochen ausening ngeni kapasen fon ika ra poutano kapasen emirit. Sipwe niwiniti kapasen fon, anneasochisi ir pwe sipwe manau.